Oke guys, berjumpa lagi minggu ini. Seperti yang saya janjikan, kita akan belajar bahasa Dusun Tebilung setiap minggu. Jadi, kalau ada kelewatan saya buat kelas pembelajaran ini, saya mohon maaf lah. Sebab mungkin juga saya sibuk dan ada sebab-sebab yang lain kenapa saya lambat sikit buat video setiap minggu. Jadi, macam mana kita punya pembelajaran pada minggu-minggu yang lepas? Adakah kamu yang mengikuti saya telah memahaminya? Dan saya berharap kamu telah pun memahaminya. Dan itu harus. Sebab selalu saya tekan di sini, bahasa setiap etnik adalah sebagai satu budaya. Demikian juga dengan bangsa kita, Dusun Tebilung. Jadi, kepada yang mengikuti saya selama ini, saya berharap kamu mendapat manfaat yang sepatutnya lah. Dan kepada siapa-siapa muda-mudi Dusun kaum Tebilung yang rasa-rasa kurang dalam bahasa suku sendiri, bah, janganlah ego, janganlah malu, janganlah segan. Marilah ikut bersama saya ataupun sertailah program saya setiap minggu dalam pembelajaran bahasa Dusun Tebilung. Okey, jadi untuk tidak membuang masa, kita akan teruskan saja pembelajaran kita. Tajuk kali ini kita punya pembelajaran yaitu mau kenal seseorang ataupun dalam bahasa Dusun Tebilung, mintutun sosongulun. Mintutun sosongulun. Okey, buat pengetahuan kepada anda yang mengikuti saya punya program ini, minggu ini saya tidak akan tunjukkan tulisan saya dalam bahasa Melayu, seterusnya diterjemahkan dalam bahasa Dusun. Sebab saya berharap sepanjang kita adakan kelas belajar bahasa kita, yang mengikuti saya dari awal sampai sekarang telah pun memahami. Kalaupun tidak paham sikit-sikit pun bolehlah. Yang penting terus kamu belajar ataupun mesti kamu committed untuk belajar bahasa sendiri. Nah, jadi untuk tidak membuang masa, kita akan teruskan kita punya sesi pembelajaran, nah. Okey. Salam perkenalan dalam bahasa Melayu. Kalau kita terjemah dalam bahasa Dusun Tebilung, salam pintutunan. Nombor 2, siapa nama kamu? Dalam bahasa Dusun Tebilung, isai gia ngaran nu? Nombor 3, mana kampung kamu? Onggo gia pomogunan nu? Okey, keempat, kamu bangsa apa? Nunu gia keturunan nu? Okey, seterusnya, kamu agama apa? Nunu tugama nu? Seterusnya, apa kamu buat sekarang? Nunu mangan nu Didino. Seterusnya, tiada, onggiaso dalam bahasa Dusun Tabilung. Ba, saya jalan dulu. O ba, mamanau oku po. Okey, seterusnya, jumpa lagi. Kopiruba i kaimbagu. Nombor 10. Okey, kanabo. Okey ataupun iyalah dalam bahasa Melayu, kalau kita terjemahkan dalam bahasa Dusun Tabilung, kanabo bilang. Jadi, apa yang saya sebutkan tadi tu, kalau ada di antara kamu yang kurang paham, mungkin juga saya terlampau cepat kah ataupun macam mana, jangan susah, saya akan ulangi lagi satu kali. Okey ya. Jadi kamu siap-siap sedialah buku, pensil ataupun pen untuk tulis bagi yang betul-betul berminat. Tapi satu harapan saya, yang tidak berminat pun kasih minatlah. Budayakanlah bahasa kita dalam diri kita. Kalau bukan kita, siapa lagi? Okey ya, jadi saya ulangi lagi. Nombor 1, salam perkenalan. Salam pintutunan. Siapa nama kamu? Isai gia ngaran nu? Mana kampung kamu? Onggo gia pomogunan nu? Okey, seterusnya, kamu bangsa apa? Nunu gia keturunan nu? Okey, seterusnya, kamu agama apa? Nunu tugama nu? Okey, seterusnya, apa kamu buat sekarang? Nunu mangan nu didino? Seterusnya, tiada dalam bahasa Melayu. Jadi, dalam bahasa Dusun Tabilung, onggiaso. O ba, saya jalan dulu. O ba, mamanau oku po, bilang kalau dalam bahasa Dusun Tabilung. Jumpa lagi dalam bahasa Melayu. Kalau kita translatekan dalam bahasa kita punya bahasa ibunda kita, ibunda, kopiruba i kaimbagu. Kopiruba i kaimbagu. Okey. Atau iyalah. Itu dalam bahasa Melayu. Kalau bahasa Dusun, kanabo. Kanabo. Okey, jadi kita punya pengajaran dan pembelajaran minggu ini cukup setakat di sini. Kita belajar dalam bahasa Dusun. Sebab kalau kita panjang lebar pun kita punya pembelajaran, kalau nda di luar sana yang mengikuti saya tidak memahami pun tiada guna juga. Jadi, biar sikit-sikit, yang penting generasi muda bangsa Dusun Tabilung memahami. Ini amat penting. Okey. Jadi, kamu rajin-rajinlah mengulang kaji dari minggu pertama sampai sekarang ini kita punya pembelajaran. Okey. Jadi, sampai di sini saja kelas kita minggu ini. Okey. Jadi, saya mau tanya, adakah kamu semua telah mengikuti video saya, iaitu sebahagian daripada perkongsian hidup saya di kampung? Sudah ada. Jadi, sebelum kamu komen apa-apa, saya terlebih dahulu mau komen saya punya video. Saya punya video itu, kata orang, belum berapa mantap. Sebab setiap yang saya tunjuk ataupun fokus dalam suatu perkara terlampau cepat, ya, terlampau cepat. Jadi sehingga yang menonton itu kurang, apa ini, memahami apa ya saya punya fokus utama ataupun target utama. Jadi oleh kerana saya baru juga membuat video-video yang kata orang lain daripada kita punya pembelajaran mingguan, jadi di situ memang saya akui banyak kesilapan saya. Okey. Jadi walaupun demikian, saya akan berusaha dari masa ke semasa untuk memperbetulkan saya punya video dalam YouTube. Yang penting anda yang telah mengikuti saya bersabar dan berilah komen-komen yang membina di ruangan komen supaya saya menjadi lebih okey dalam membuat video-video untuk YouTube dari masa ke semasa jika ada masa kelapangan. Jumpa lagi minggu depan. Okey, bye-bye.